Hola, ¿qué tal? Soy Estela Sanlungo de Temperley, provincia de Buenos Aires, y agradecida a la querida Ana María Mayol por invitarme a su ciclo Leyendo Poesía en Casa. Voy a compartir con ustedes dos poemas de mi último libro, Casa de Buey, que salió por el Andamio Ediciones. El primer poema se llama Se aquieta. He visto la boca de los plátanos perder el brillo de la estación saliente, como una cabellera de mujer recién encanecida. Es raro este viraje a rojo de la savia que alimenta mi casa. Bien mirado sabrás que el pasaje de un estado al continuo se va gestando con un refrenamiento que ya quisiera uno, ay, para sí. ¿Viste la luz rasante que entra desde el oeste en cuanto entorno la ventana? Fíjate, mutará en una línea de puntillas y costará trabajo distinguir el punto en que la noche se suspende antes de que se enciendan los focos de la calle. La ola que dispara el movimiento, su constancia en una dirección tan pertinaz como definitiva, se nutre del instante y lo abandona en el momento mismo que comienza a insinuarse. En cuestión de segundos va a descolgarse el final del verano, pero no se te ocurra respirar, que la expansión de todo lo que existe pende del hilo de tu aire. Y ahora la procesión. Aquí una hormiga carga su peso sobre el cuero, y ya quisiera el mejor buey tener su tozudez de viento en contra, su gusto por lo azul, su olfato por lo dulce. Después de un rato encuentro el caminito de las depredadoras. Pienso en la red de obreras que obedece a su genética ancestral, una versión minúscula de ensayo de pasos de ballet. Si me separo un poco, la línea negra se pierde entre las hojas. Se están llevando mi jardín sobre el lomo desnudo, como quien roba a un niño y se lo ata a la espalda, envuelto en un pañuelo. Ahora que oscurece, entro en la casa. Las flores de la noche han empezado a humedecer el aire de mi patio, y yo me traigo esa resina pegada en el vestido. Juraría que afuera se sostiene un cuchicheo detrás de los geranios, distinto al canto de los grillos. Ah, quien tuviera la gracia de entender con el cuerpo, la ley de la comuna.